Hey guys, kaham kroi tongpai hing khe nang lo hano kaham kroi no tongpai hingma chung ou. Hing khe guys, bo video pai khe chung te ding le malai ya ang thanng pho ma tong ou. Hing khe ang asuh ding yo mtui yo thanng tong mi, hing khe aini channel wo mang mi video phai ya ang tong mi. Hing khe aini channel wo mama problem mi he abo ma chung lo ha silai nai bo video wo khe. Hing khe ang nang no betha khe khathang ha, asuh ding yo ma hing khe aini channel wo video upload mai ya ang thanngmo ni baoh panda wo. Hing khe aini slái nang no se khathang nang nai ma chung ou. Nung deima brouh rao no ma khe nang khathang phi tong nai. Khathoi ya, khathang ya hing la, khathang nang na nang betha khe. Hing khe guys, ang nang lo ha no khoma saing ou, ma hing khe bo aini channel no ang bachai mai ya ang thanngmo ni baoh panda wo. Khe nang skang ni aini video nai ye sapho mam ni hai si khe bo video no paithaoh ya nai tolai di. Hing khe kau khe har sei, aini channel wo taoh wo two two strike mai yag tong ou. Khe three strike mai ya khe ekdom channel delete thanng ou. Hing khe bo strike ri yagmo khe ano YouTube rim ya. Ang no brouh keha chung dei brouh ongnai YouTuber keha ano strike rim se. Abo pho keha strike ya, ekdom keni keni strike ri yam se. Hing khe bung wo chih ha ano warning ri tong kho, taoh keha strike bu nai nung no hing ye. Akhe warning ri tong ou, akhe bai yang bini mmung rao lamai yang nai bo video wo. Hing khe taoh ada brouh la khe choungphi tong nai. Bo channel steh ha rao delete tha pho ma ongphi nai hing ye. Ong ou guys, ma hing khe bo aini main channel se. Ang ro ekdom tal broi se, ekdom saohthaih ye, muha pho khe ya man khe channel wo ekdom focus khe ye, saohthaih ye samung tang tongmung baoh ye. Khe ang waha waha la khe phung ha, ekdom video banai nai man baoh ye ang hoha hoha chu ya khe video banai ha ro channel wo. Hing khe nouhkhong rao pho ang muha samung tang khruh mai ya khe ekdom video banai ha. Hing khe klaha pa rao no pho ekdom cheih sla ya khe video banai ha. Ma hing khe ang bo channel no grow khe nai nang thing. Hing khe ang bo suh saohthaih ye samung tangmo ekdom tui yo kchau thanng dei khe kchau thanng nai sa taoh le. Hing khe ang bo pho khatcha khe si ou, ang je pho khe di, 7K ang bai pang tongnai rao, ang tere le brang no naituh lamai si ya hing ye ang si ou bo kau no. Hing khe being bang no mang mi asuh khe chá ya phung mi. Ang ba being no mnoi ri nai man baoh se video banai mi le. Hing khe ang bo main channel ni aini subscriber rao bai le ang ekdom malai ya thanng nai. Akhe bo yang wo chih ha new channel khusa phi ha. Aini main channel thoi ya khong si hai si khe ang bo video upload mo taoh wo nai tongnai rao suh thanng ye subscribe khe le ra di aini new channel wo. Screen wo nuh hna nrao DR Bro Army khemo ma. Thanng ye subscribe khe le ra di please khe. Being nai sa aram nai. Ang YouTube wo phaimo lari ya khoska. Ekdom ang saohthaih mdei khe keha pho YouTube wo saohthaih nai kroi khong nai. Ekdom mtui no video banai nai, mtui no roast khe nai. Ekdom content research khe thing sa 24 hour, 24 hour kakhouh thanng ou. Hing khe abo ni sing yo le ang sang se voice over khe phi ou. Hing khe ang sang se video editing khe phi ou. Hing khe ang sang se content rutuh phi ou. Hing khe ang sang se video rao lo mtui no roast khe nai abo dei rao lo naituh phi ou. Hing khe brouh sa ang samung wo khe chung nai ra di akhe bang tong khe bsa brouh le ling nai. Hing khe pura ekdom 24 hour, 24 hour kakhouh thanng ou, ekdom ja ha rest kroi. Hing khe betha job tong, bo job rao pho ekdom rest, betha rest mai ou. Ekdom sanoi satham khe rao mai ou. Hing khe kam rao pho tang di, 1 hour, 2 hour le ekdom rest mai ou. Chini le are ya kho ja rest kroi. Akhe nai ma taoh la tui yo kchau tham sa abo. Ang akhe saohthaihmo ma le. Hing khe abo ni bsing yo bo samung tangnai rao, bo job khenai rao le Sunday yo rest mai ou. Ekdom chini le Sunday, Sunday pho rest mai ya. Ekdom content rutuh nai se content, content. Akhe samung tang pho se a ring sing tham sa. Hing khe YouTube ni kam lar se being nai le aram sli koi bo le pa aram sa bo le isi yo se ekdom achouh ye video banai tong ha. Akhe chung nai na. Are ya betha ling ou YouTube wo le. Arpho aini jama content le ling pho ling ou betha. Khathoi ya khe la nai le ra di aini jama content. Hing khe chini bru ekdom keha pho bodei ma content lanai pho no kroi khou. Hing khe je ano message khe tongnai rao le si nai. Ang brang no lo ha reply pho ri ou. Keha no pho ang reply ri ya khe ya ekdom lo no se lo bai se ang pal khe pho tong ou. Hing khe YouTube wo ang betha khe saohthaih ye pho no samung tang ha, hing khe ang YouTube wo sa su le success pho no mai ha hing samai ou. Hing khe ang nrao bai pho sa le relationship snam lai ha. Hing khe ang skang chini nang no mai ya kha matro video banai ye phnuh ni choung ou. Arpho ekdom ano video pho upload mai ya khe tim sa ha 2 week screen wo nuh na nrao. Hing khe strike mai yamo khe ar se ang chunaima time 8 yo khe phone nai ye chu tong ha, hing khe ekdom aini thing yo strike keha phaimo message phai ha, hing khe keha chouh strike mai yamo bai le muha phung nai ya, hing khe ekdom taoh keha strike phai phim sa ha. Hing khe ang ekdom nuh ye uana tha, ekdom pura depression no kláising khaoh tham sa. Hing khe ang uchih ha choungphi tong ha, two strike mai yamo bai le muha phung nai ya. Mane channel le thoi thanng nai ya, three strike mai ya khe hing ye ang akhe choung ye tong phi ha. Hing khe ano ekdom mail dei message khe phai ha. Nung Akhe khe ya khe ang nung no ekdom nini channel wo three strike ri nai hing ye warning ri tongphai mi sa. Hing khe ang pho reply ri ya tong ha, abo nai ye ma sbo hing ye si ya ba koi reply ri ya tong ha ska. Hing khe ochi aikhe dei nai khe ekdom four strike ri ya mi sa. Aikhe yo kenoi, mane hor wo kenoi, aikhe yo kenoi ri ya mi sa. Hing khe four strike tha, aini channel delete nai man, mane chance tong tha na khe. Hing khe mail wo pho no soikhouh ya mi sa. Nini channel delete nai 7 day ni bsing yo hing khe ang abo mail, bung mail khemo no ekdom reply ri ha, ekdom saohthaih ye. Bung bai khachah khe no kau rao pho no salai ha hing khe aini ekdom tonjai tonjai two strike khui ya droi ha, two strike bung remove ha hing khe. Ochi warning ri tong khou nini, akhe loh hang samo suh complete khe mai ya ha si khe nini ochi strike ri ye channel. Aphuh le ja ha mane, khoma khe si ya hing sa tom sa. Hing khe chung abo message, WhatsApp wo message khelaimo rao, hing khe Gmail wo message khelaimo rao ang nang no phnuhmai ya. Hing khe bini mmung pho no ang lamai ya. Mai ha hing si khe bung warning ri tongmo bo aini mmung rao bo message rao phnuh ha hing si khe nini channel le pai ha, akhe khenai khenai sa tongmo bai ya. Khe nang aini kau no khachah khe khna ye support khe khruhlai ra di, hing ya khe aini channel dead ni anai chance tong mi. Hing khe guys, aini channel wo mang mi video upload mai yang tong mi hing khe aini channel wo pura strike phai mi se strike. Khe guys, strike ma bekhe mai ya mi hing abo ma nang khna khe mang doi khe ma tong ha nai. Hing khe phai di chung wo ha yaphang ching khnalai na. Hing khe ang lai thanngnai 19 May yo khe video keha upload ha. Hing khe abo video upload pai ye 5 minute, 6 minute khe aini thing direct community guideline strike keha mai ha. Hing khe guys, ang nang no sa na nai je si ya rao no community guideline strike le kma. Community guideline strike khe YouTube ri mi se ska no. Ro le ang chaya khemo tong bo no YouTube ri yo hing si ou ang. Mane ar se guys, YouTube ni rule no follow khe ya hing sing khe YouTube ha rao community guideline strike ri yo na khe chung no. Hing khe ro le ang sa pho chung na khe ang chaya bo no baro ano community guideline strike ri yo hing ya. Hing khe ang community guideline strike mai ya mon khe ekdom uana ye khe achouh tong ha hing khe 2, 3 hour tong khe ochi aini thing fake copyright strike mai ya phi ha. Hing khe abo fake copyright strike rinai le YouTube ya ska, chung deima brouh ri mi se, chung deima YouTuber. Mane sbo ri mi, sbo khe tong mi le si le si ya ang pho. Hing khe je content creator tongnai rao le si nai ska, YouTube wo je video upload tongnai rao le three strike mai ya hing khe channel delete ong ou hing ya. Hing khe aini thing abo channel no samo kroi khe thamsa phaing kroi khe. Mai hing khe two strike mai ya tong mi abo channel wo. Three strike mai ya hing khe channel delete sa. Mang wo le nuhsao tom sa abo no le channel delete mo khe sa. Hing khe je YouTuber tongnai rao le si nai strike mai ya khe ma bekhe ong, ma bekhe feel ong, ma strike mai ya khe problem ong hing abo ma si nai YouTuber tongnai rao le. Hing khe je YouTuber ya rao le chung nai faltu khe bodei ma strike mai yamo rao de hing ye. Hing khe je si ya rao no ang sa na nai strike mai yamo ma problem ong. Hing khe number one. Hing khe keha strike mai yamo khe video ma upload yang nai, hing khe post ma khe yang nai, hing khe live stream ma khe yang nai. 1 week ni jora. Hing khe strike mai yamo khe 90 day yo son pai nai. Hing khe 90 day ni bsing yo three strike mai ya hing khe pura channel delete thanng nai. Hing khe number two, minimum example wo nini skang wo 1 lakh views phai ha na. Hing khe nini strike mai ya hing si khe 1 lakh views phaimo ni bsing yo 50K ba de phai si ya sa ha. Mai hing khe strike mai ya mi channel down thanng nai sa nini down ye ekdom rocket down thanng dei khe down thanng nai sa. I hope you guys nang no mchi nang nai ma chung. Akhe bo aini channel no bachaih naima le nang yakpha wo se tong si ou, nang public ni yakpha wo se. Hing khe nang bo video no je nang share khe mai mo sning share khe lai di, hing khe janja ni WhatsApp status rao use lai di, akhe Facebook story rao use lai di, akhe Instagram wo story use ha hing si khe nang ano mention khe lai di, hing khe ang nang no mention back khe nai. Hing khe guys, nang Instagram story yo je khe bo use lai di, hing khe use ha hing si khe ano mention khe lai di, ang nang no mention back khe nai, je khe bo loh ha no. 1 second guys. Bro, ni strike bo mo kma da? Keha le kmoih ha. Sbo no khe ri la la. He, sbo kmoih ri mi? He, keha pho kmoih ri ya. Ang chini bru YouTuber rao no betha message khe ha. Arpho keha pho reply phai ya. Hing khe keha kenoi ano sa phrung ou, sa ang se khe ma lau te le. Bipod wo klái pho le keksa wo pari nai kroi. Are pho je ang bo chini bru YouTube community yo nchi phaimo nchi le je aini sahka wo chaya bai chaya ma aimai khe tharam se. Ma ba suh khe ba ano chaya phrung ha ta. Time souhphai ha bo chini bru YouTube community no yag hoih ya naima. I hope you guys nang no mchi nang nai ma chung khe bo video no nang ekdom share khe mai mo sning khatcha khe share khe lai di. Mai hing khe loh ha si nang thou, bo jama te being thing pho tang nang thou. Khe video le ro no mthoh tong sna, hing khe nang video sa pho naithoh hing khe channel no subscribe khe lai di, hing khe like khe lai di, hing khe je like khe ya rao, subscribe khe ya rao no khe. Hing khe je subscribe khe nai rao, like khe nai rao no khe yapha klái pho khlum si ya no. Hing khe next video ma ang banai nai comment khe je khe bo salai di.